L'association Sud Créa a organisé une cérémonie de remise d'attestation de fin de formation aux femmes techniciennes les 29 décembre 2023 et 27 janvier 2024. Le vendredi 29 décembre 2023 à Allada, Joël Rougnagba, représentant du maire de la commune, monsieur Joseph Kakpo, et le directeur de Sud Créa, Giovanni Rouansou, en présence des bénéficiaires et leurs parents, ont procédé à la coupure du ruban, ce qui officialise l'ouverture de l'atelier coopératif Bénin Femmes Techniciennes. Cet événement fut possible grâce au soutien financier de l'Organisation internationale de la francophonie à travers son fonds La Francophonie avec elle, qui soutient l'autonomisation et l'employabilité des femmes des milieux défavorisés et difficiles. Cet atelier coopératif, qui est désormais le lieu d'identification des Bénin Femmes Techniciennes dans leur communauté, est équipé d'ordinateurs, d'imprimantes, de tables, de bancs et d'autres équipements de travail. Nǔ ɖe súnnu hɛn ná bló ɔ́, ɖo azɔ̌lixo ɔ́ cí nyɔ̌nu lɔ hɛn ná bló ɖɔhun. Bɔ yě yí gbe bó dó hɔn bó dó gǎn tawun bó kplɔ́n azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, bó nyɔ́ kan cá. Yě nɔ wa azɔ̌ ɖo courant, électricité classique ɖě SBEE nɔ ná ɔ́, yě nɔ wa azɔ̌ ɖ'é jí. Yě tunwun ɖě è nɔ cá gbɔn ɔ́, yě tunwun fí e è nɔ gbɔn bɔ é ma nɔ wlí mɛ ǎ é. Normalement ɔ́, xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe nú è jǎn brancher nǔ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ flín ɖɔ: "Papa, papa, mi wá brancher nǔ élɔ́ bó, mi wá brancher. Ée courant ɖ'é mɛ kpɔ́n." Éo, yědɛɛ tɔn nyí mɔ̌ ǎ. Yě nɔ cá kan ɖésú. Mi ɖó azɔ̌ ɖěbǔ mi zɔ́n yě. Donc fí élɔ́ wɛ nyí azɔ̌tɛn yětɔn, Allada tɔn, ɖó azɔ̌tɛn we wɛ mǐ ɖó. Groupe élɔ́ ɖokpó ɖo Tori, bɔ è ɖó azɔ̌tɛn yědɛɛ ɖésú tɔn ɖo dɔ̌n. Soyez les bienvenus sur la terre d'Allada. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó gbada. Mi ma tunwun gǎn mitɔn ǎ, mi tunwun maire mitɔn. Nǔ lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ, nǔ e dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ é ná wa ɖagbe nú dɔ̌nkpɛvú ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e nyí bɔ é nɔ ba ná gɔn tɛn tɔn mɛ ǎ. Nú nǔ e xwlé ɔ́, é nɔ zun fan, é nɔ wlí wɛ. É jɛn kpɛɖé, bɔ é kpɔ́n káká bó ɖɔ émí kún sixú gɔn, bɔ è sixú lɛ́ gɔn afɔsɔ́ɖóte émítɔn ma gɔn ma mɔ ó. É wɛ ylɔ́ mì ɖɔ nyɛ ní wá nɔ fí, bó wá sɔ́ afɔ émítɔn sɔ́ ɖó te ɖo nǔwiwa sín do mɛ. Un ka wá, ɖěe un ka wá ɔ́, mɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, é víví nú mì, é jɛ acɔ́. Secours ɖé nyí bɔ è wǎ sɔ́ nǔ tɔn sɔ́ ɖó, è wǎ sɔ́ afɔ azinkɛn tɔn sɔ́ ɖó ɔ́, énɛ́ nǔ bɔ è nǎ regretter ǎ. É jló Mawu ɔ́, káká ná kpé sun ayizɛ́n ɖě è ɖɔ ɔ́, è nǎ ko xɔ ayikún mɛtɔn bó ná ko gbá xɔ bó ná ko hun, bɔ é ná nyí nǔ ɖaxó, bɔ Secours sín vǐ lɛ́ɛ, Allada sín vǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná ko yi fínɛ́, bɔ nǔnywɛ́ ɖě è ɖó lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ko má xá yě. È nɔ jló bó gbɛ́ azɔ̌ mɛ ǎ. Mɛ e nɔ wá wa ɖawun, bɔ é nɔ wá cí gbɔn ɖě bɔ yiyi nɔ gló, abǐ vǐ tɔn lɛ́ɛ sín awa é sɔ́ nɔ kpé bó nɔ sísɛ́ dó ǎ, abǐ jǎncínmɛ ɖé nɔ cí mɛ bɔ é nɔ wá gló. Vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ zé nyi gbě wɛ a? È nǎ zé nyi gbě wɛ a? È nǎ hu yě wɛ a? Éeǒ, è nǎ lɛ́ tɔ́jú yě, bó ná lɛ́ lílɛ́ yě bó ná zé gbɔn fí ɖěvo. È zé gbɔn fí ɖěvo bó kpɔ́n ɔ́, é ka ná kpa yě. Organisation Internationale de la Francophonie, é wɛ zé akwɛ́ dó nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ. Mǐ yí mɛ̌si nú mi, bɔ è kplɔ́n nǔ mi, bɔ mǐ xɔ azɔ̌wanú, bɔ mi yí, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ wá ɖo élɔ́ bló wɛ égbé din ɔ́, Organisation Internationale de la Francophonie ɔ́, è ɖǒ ná dó kú tɔn n'i tawun. Mi ná mɔ xlɛ́ yětɔn ɖo awu mitɔn lɛ́ɛ gúdo, mi ka ko tunwun yě. Mɔ̌ un ɖɔ mɔ̌ bónú fofó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ní mɔ ɖɔ a, nǔ élɔ́ ɖě bló mǐ ɖe ɔ́, é nyí politique wɛ ǎ. Mǐ ní ɖɔ ganjí tɔn, bó mɛ bǐ ní mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Organisation Internationale de la Francophonie ɔ́, to lɛ́ɛ to gěgé wɛ kplé, bó jɔ kwɛ́ dó kpɔ́ bó ɖɔ a, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ wamamɔ ɔ́, è nǎ nya sín to mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Ya ɔ́, è nǎ nya sín to mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. É ka ná nya nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín to mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ jí wɛ è nǎ gbɔn tawun, ɖó nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ ji ya dín. Hǔn è nǎ gɔ́ alɔ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ, ní yědɛɛ ɖo ya mɛ gosín wɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ vǐ lɛ́ɛ lɔ ɖo ya mɛ gosín wɛ, bɔ è nǎ ɖo alɔ gɔ́ nú asú yětɔn wɛ, asú yětɔn lɔ ɖo ya mɛ gosín wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ projet ɔ́ wá kpan ta nyɔ̌nu lɛ́ɛ, bɔ projet énɛ́ ɔ́, akwɛ́ ɖě yě sɔ́ ɖ'ayǐ bónú mǐ ná mɔ tɛn dó wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, é nyí fí kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. É nyí fí ǎ, gbɛ̌ kplékplé axɔ́sú mɔ do ná ma ɖó nǔɖé mɛ gěgé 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 é wɛ yě sɔ́ dó nukɔn bó dó azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa. É ka nyí Benɛ́ kɛ́ɖɛ́ ǎ, to gěgé mɛ wɛ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa ɖe wɛ. Hǔn è nɔ ylɔ́ fonds énɛ́ ɔ́ ɖɔ Francophonie avec elle, nyɔ̌nu lɛ́ɛ é wɛ é kpan ta tawun. Donc akwɛ́ énɛ́ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ é kún kplá. Mǐdɛɛ nǔkplɔ́nmɛtɔ́ wɛ mǐdɛɛ mǐ nyí, mǐ wá kplɔ́n nǔ yě. Nǔ ɖagbe wɛ é nyí ná nyɔ̌nu ní kplɔ́n azɔ̌, parce que nyɔ̌nu kplɔ́n azɔ̌, é ná gɔ́ alɔ ná asú étɔn to xɔ mɛ. É ma besoin bɔ ná nɔ te kpɔ́n asú étɔn bó ná lɛ́ xɔ jɛ, bó ná lɛ́ xɔ piment. Midɛɛ din, Mawu ná ba yi bɔ azɔ̌ lɔ ná yi nukɔn ná mi. Lé azɔ̌ lɔ ka wá yi nukɔn ná mi, nɛ̌ mi ná zán gbɔn to foyer mitɔn mɛ. Parce que mǐ ɖó azɔn din bɔ Mawu ba bɔ mǐ ɖó azɔn, é ná zɔ́n bɔ sísí lɔ é ná tíin, akɛ ma ná tíin. Nɛ̌ mǐ ná nɔ gbɔn to xwé mitɔn gbe din? Nǔwiwa égbé tɔn ɔ́, awǎjijɛ wɛ nyí nú mǐ tawun, ɖó nɔví mǐtɔn ɖě ɖo nukɔn mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ kpɔ́ xá yě bó wa azɔ̌ xá yě nú sun nabí ɖé, bɔ égbé din ɔ́, yě wá ɖo xɔ yětɔn hun wɛ, bɔ é nyí nǔ bó víví nú mǐ tawun, bɔ mǐ ná dó kú nú Sud Créa, organisation ɖě nɔ gǔdo yětɔn, bó bló nǔ lɛ́ɛ xá yě, bɔ bǐ yi linsinmɛ linsinmɛ ɔ́, mǐ dó kú n'i. Ɖě mi wá gbɔn ɔ́, é jɛ mi ganjí, bɔ nǔ e mǐ jǎ byɔ́ mi gbadanu din ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun azɔ̌ téwúngbéjú tɔn. Un ɖo mɛ e nɔ kpɔ́ bó kplɔ́n nǔ yě lɛ́ɛ mɛ. Hǔn mi hɛn ɔ́, mi ná ɖe ji dó yě wú. Ɖě e ko ɖɔ gbɔn ɖo fí din ɔ́, ɖě yě hun xɔ ɔ́, yě hun xɔ ɔ́ bónú midɛɛ lɛ́ɛ tɔn wɛ, azɔ̌ mitɔn wɛ è jló ná wa. Mɛɖé jló ná gbá deux chambres salon ɖo fí ɖé wɛ a? Mɛɖé ɖó chantier tɔn ɖé wɛ a? Xɛsi ní ma ɖi mi ó, mi confier azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn nú yě. Mi confier ɖó yě sɔ́ alɔ akɔ́n bó kplɔ́n azɔ̌ ɔ́ ɖi ɖě súnnu nɔ kplɔ́n ɖɔhun ɔ́, bɔ mǐ ɖɔ adǎn ma cí o nú yě. Mǐ ɖo kú tɔn dó nú yě wɛ. Énɛ́, félicitations les sœurs. Ɖó súnnu sín azɔ̌ wɛ, bɔ yě ká yi bó wa, bó wa titewungbe tɔn. Nǔ e un ján kanbyɔ́ mi kpowun ɔ́, bɔ é ka nyí nǔ ɖo kpatáki bó ɖo tají ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ un ka mɔ client ce ɔ́, nɛ̌ un ka ná yí gbɔn? Nɛ̌ nǎ bló gbɔn káká bɔ client énɛ́ ɔ́ ná gagner tɔn géé bó yí akwɛ́ e ɖo akpo tɔn mɛ ɔ́ bó wa azɔ̌ n'i? Ɖěe è kplɔ́n mǐ gbɔn ɔ́, è ɖɔ nú mǐ ɖɔ nú mǐ kplɔ́n azɔ̌ bó tunwun azɔ̌ wa, mǐ ní ma sí asú mǐtɔn lɛ́ɛ ó ǎ. È ka ɖɔ mǐ mɔ kwɛ́ hǔn mǐ ní nɔ aga nú yě ǎ. È kplɔ́n mǐ ɖɔ mǐ ní sí yě, bó gɔ́ alɔ nú yě ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ, bónú hwɛndo ɔ́ ná yi nukɔn. Jɛ̌ énɛ́ ɖě mi xɔ kabǐ takín ɖě mi xɔ énɛ́ ɔ́, akwɛ́ énɛ́ ɖě mi zán, mi nya n'i wɛ a kabǐ mi ná ɛ? Éeǒ, mǐ nya n'i ǎ, ɖó vǐ ɖɔ tɔ́ bó ɖɔ nɔ. Kpɛɖé gosín dě ɔ́, kpɛɖé ná gosín dě, bɔ vǐ lɛ́ɛ ná mɔ vivo ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Ɖo formation ɔ́ mɛ ɔ́, wǒ lin tamɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ, bɔ è kplɔ́n mǐ nǔ ɖó ali énɛ́ ɔ́ ɖésú xo, parce que è mɔ yě ɖésú ko tunwun ɖɔ a, è nyí nyɔ̌nu bónú kwɛ́ jɛ alɔ mɛ byɔ́ nyɔ̌nu jí ɔ́, walɔ afɔ ɖě wɛ nyɔ̌nu nɔ jɛ ɖiɖe jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖésú ko tunwun bɔ wǒ lin tamɛ ɖó côté énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bɔ è kplɔ́n mǐ nǔ ɖó ali énɛ́ ɔ́ xo. Donc ní a tɛ sǐ nyí directrice, a sǐ ɖó diplôme ɖěbǔ, bó sǐ nyí gǎn ɖo azɔ̌ towe mɛ bó ɖó nǔ ɖěbǔ, ní a wǎ xwé gbe ɔ́, nyɔ̌nu xwési wɛ a nyǐ. Ní ɖɔ client ylɔ́ we hwɛ̌ ɔ́, parce que nǔ sukpɔ́ tíin bɔ ní ɖɔ client tɛ ylɔ́ we ɔ́, énɛ́ ɔ́ fínɛ́ é ná jɛ nǔ kpɔ́n ɖo wútu towe jí ɖe ɔ́ wɛ nyí ganmɛ sɔgbe ɖó towe. Ní è ylɔ́ we bɔ è ɖɔ 9 heures a wǎ ɔ́, a nǎ sɔgbe 9 heures ɔ́ xo ɔ́, é ɖó ná mɔ we ɖo fínɛ́. A ma sixú wá ǎ, a nǎ ylɔ́ ɛ d'avance bó ná ɖɔ a, un kpé wú bó ná sixú wá ǎ mɛ, mais mǐ ná bló gbɔn lě lě lě. É ná tunwun ɖɔ a, mɛ élɔ́ ɔ́, ɖo azɔ̌ tɔn lixo ɔ́, é ɖo sérieux. Gbɛtɔ́ wɛ bɔ è hɛn ná zé nǔ ɖó así tɔn hwɛ̌. Bɔ é ná awǎ lo ɔ́, mi ɖo xó ɖɔ wɛ a nǎ ná ɛ jiɖiɖe, bó ná xlɛ́ ɖɔ azɔ̌ émítɔn wɛ émí tunwun. Éeǒ, nǔ ɖě xó ɖɔ mi ɖe ɔ́, lě mi ná bló gbɔn, mi bló gbɔn lě ɔ́, é ná nyɔ́ n'i ɖɔ é ɖésú, parce que client lɛ́ɛ tíin, yě nɔ ɖó plan yětɔn, yě nɔ ɖɔ éeǒ, mi ní bló gbɔn, mi ní bló gbɔn. É ka nyí tɛgbɛ tɛgbɛ nǔ ɖě ɖɔ yě ɖe ɔ́ bǐ xwíí wɛ nɔ sɔgbe ǎ. É hɛn ná ɖó jlǒ bó ná já bló gbɔn mɔ̌. É ka bló gbɔn mɔ̌ ɖo fí ɖě xlɛ́ mǐ wɛ é ɖe ɔ́, é ná nyɔ́ ǎ. Hǔn a ɖǒ ná xlɛ́ client ná ɖɔ éeǒ, ní mi bló gbɔn lě ɔ́, é ná nyɔ́, mi bló gbɔn lě ɔ́, é ná nyɔ́. Nǔ ɔ́ lě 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 wɛ è nɔ bló gbɔn. Bó ná ná ɛ jiɖiɖe bɔ é ná mɔ ɖɔ a, mɛ élɔ́ ní un zé kwɛ́ ce ɖó así tɔn ɔ́, é ná zé dɛhun ná nú mì ǎ. È ɖǒ ná dó alɔ asú mɛtɔn, è ɖǒ ná bló bɔ vǐ lɛ́ɛ ná yi nukɔn ɖó è ɖo compréhension mi, complémentarité mɛ wɛ mi ɖe. Lo ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è nǎ nɔ zé akwɛ́ sín caisse mɛ ɖě jló mɛ gbɔn ɔ́ ǎ. Mi ɖó ná ɖó salaire, bó ná yí salaire mitɔn, bɔ salaire ɔ́ mɛ wɛ mi ná bló nǔ e nyɔ́ ɖe. Donc nú mi wa azɔ̌ ɔ́, ényí ɖɔ è nǎ zán akwɛ́ ɔ́ mɛ, è nǎ zé akwɛ́ ɖě jló mɛ gbɔn ɔ́ ǎ, è nǎ yí salaire, mi ná fixer salaire. Salaire ɔ́ mɛ wɛ mi ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Une quinzaine de jeunes femmes ayant suivi une formation en électricité domestique reçoivent aujourd'hui leurs attestations de fin de formation à Allada en présence de leurs parents. Intelligence financière. Énɛ́ wɛ jló mì bɔ nǎ bló parce que È súnnu lɛ́ɛ ɖo bǐbló wɛ, è ɖɔ nɔ ɖɔ que nyɔ̌nu kún sixú bló ó, bɔ é ka ɖo dandan mɛ bɔ nyɔ̌nu hɛn ná wa azɔ̌ bǐ, é wɛ jló mì bɔ nǎ bló, bɔ nyɛ ɖésú un wá kɔn bó wá bló. Ɖě un fó formation, un bló azɔ̌ bɔ un fó din ɔ́, un nɔ mɔ ɖɔ que mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖi nǔ nú mì ɖɔ que nyɛ sixú bló súnnu sín azɔ̌ ǎ. Mais un ka nɔ bló bɔ yě ɖésú ɖě nɔ bló bɔ yě wá mɔ ɔ́, é wɛ wǎ jɛ nǔ ɖi nú mì jí, bɔ é víví nú mì. D'abord, l'électricité, c'est un métier genré. Quand on parle d'électricité, on pense à premier abord aux hommes. Donc c'est d'abord une innovation dans le domaine. Donc, quand on parle d'électricité, genre, quand on va voir une femme dans l'électricité, ce serait quelque chose de spécial, de nouveau. Donc c'est d'abord pour montrer aux gens que quand on parle de métier, le fait de penser que l'électricité ou bien plusieurs autres métiers, qu'on pense que c'est seulement les hommes qui peuvent exercer ça, que les femmes aussi pourront le faire. Mǐ kplɔ́n azɔ̌ ɖo courant sín azɔ̌ mɛ. Courant sín azɔ̌ ɖě súnnu lɛ́ɛ nɔ bló ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ électricité bâtiment ɔ́ sín azɔ̌ mɛ. Ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, é fá bó fá mɔ̌ dín ɖé ǎ. Tlóló hwenu ɔ́, ɖě è wǎ ɖɔ é vɛ́ wǔ nú mì ɖě mǐ ná dó bɛ́ ɔ́, bon, avec, bon, l'effort et l'encouragement qu'on nous donne là, mǐ ɖo yiyi wɛ káká. D'un seul coup, selon moi, nyɛ ko gbɛ́ bǐ ɖɔ un kún ná bló ó. Sinon directeur wá ɖɔ xó mì káká káká, bɔ un gbɛ́ bó wá yi xwé gbe ɖokpó hwɛ̌. Donc nyɛ ɖésú wá byɔ́ nyɛɖée mɛ bó ɖɔ é si un wlí bo ná dǐndín ɖě è ɖɔ gbɔn ɔ́, un si wá mɔ nǔ ɖaxó ɖé ɖ'é mɛ. Alǒ ní ma wlí bo ná jɛ ní mɛ ɖě lɛ́ɛ yi ɔ́, yě nǔ e è nǎ wá mɔ ɖ'é mɛ ɔ́ ná sukpɔ́ wɛ ná go nukún ce mɛ. Donc é ná lɛ́ aider nyɛ ɖésú bɔ ní un bló ɔ́, nǎ wá aider famille nyɛ ɖésú tɔn. Énɛ́ mɛ wɛ un ɖe sín bɔ un bɛ́ azɔ̌ dɛ̌dɛ̌dɛ̌. Mǐ ka se wǔvɛ́ ɖ'é mɛ tawun. Lě mǐ se wǔvɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, mɛ̌si lɛ́ɛ sɔ́ ná tán mǐ ǎ, yě dó ya nú mǐ ɖiɖée ná dó mǐ gbɔn ɔ́. É ka nyí ɖɔ è dó ya nú mǐ bɔ mǐ ná fatigué kákáká ɖé wɛ ǎ, mais è bló ɖě è nǎ si bló gbɔn ɔ́. Mǐ ka ɖu nǔ, mǐ da ayihún, mǐ nɔ ji han, mǐ nɔ ɖú we, bó nɔ bló ɖi famille mɛ mǐ ɖe ɖɔhun. Donc é ɖo bien bó ɖo chic bɔ mǐ nɔ mɛ bó wa nǔ énɛ́ ɔ́. Fífónu din ɔ́, é víví nú mǐ ɖě mǐ yí attestation mǐtɔn ɔ́, bɔ mǐ ɖo heureuse parce que mǐ mɔ kpɔ́n ǎ, mǐ mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ organiser nǔ lěhunkɔtɔn bɔ é nyí súnnu sín azɔ̌ bɔ è wá kpɔ́n ǎ. Donc mǐ mɔ ɖɔ jɛ́n que énɛ́ mɛ ɔ́, súnnu ɖé kún si yí ɖɔ bɔ mǐ ná kpa acɛ nú mǐ din ɖo azɔ̌ yětɔn ɖě è nɔ wa lɛ́ɛ mɛ ó. Mǐdɛɛ sɔ mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ mǐ nɔ wa súnnu sín azɔ̌ quoi. É víví nú mǐ din bɔ mǐ tɛ tunwun kú ɖé mǐ ná dó nyi, ɖó mǐ tɛ dó kú nyi ɔ́, é ná kpé mǐ ǎ. Mǐ si tunwun ɖě mǐ ná dó nyi yě káká yi fó ɖó ǎ. Mawu jɛ́n ná si dó kú tɔn yě bó ná sú axɔ́ yětɔn bó ná lɛ́ ba ɖó gǒ yětɔn mɛ hú gǎn ɖě è ɖe gbɔn din ɔ́. Ɖó yě hwlɛ́n mǐ gán ɖo nǔ gěgé sí bɔ ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ mɛ ɖěbǔ mǐ mɔ azɔ̌ ɖé bó ɖo wiwa wɛ ǎ, mǐ ɖo xwé gbe xwé gbe. Mais célibataire lɛ́ɛ ɖo mǐ mɛ kpɔ́ɔ́, jeune fille lɛ́ɛ ɖo mǐ mɛ bɔ mǐ mɔ nǔ cí bó nɔ wa ǎ. Donc é sín yědɛɛ lɛ́ɛ wútu bɔ mǐ wá ɖo nǔɖé wa ɖo égbé bɔ ɖo atelier hun wɛ bó kpó alɔgɔ́ yětɔn kpó. Yě ka byɔ́ kwɛ́ mǐ ǎ, mǐ ka sú kwɛ́ ǎ, mǐ ka zé nǔɖé jó ǎ. Yě lɛ́ vɔ́ xɔ azɔ̌wanú lɛ́ɛ bǐ nú mǐ bɔ mǐ ná dó hun, bó ná dó bɛ́ atelier mɛ ɖó ɖagbe jí. Donc kú ɔ́ tɛ sinon kpó ná dó awu víví wɛ nyí mǐ quoi, bó nyí nǔ bɔ mǐ ná ɖɔ ká bɔ é nyí hwenuxó quoi, bɔ mǐ ná ɖɔ bó ná nyí preuve bɔ mǐ ná hɛn bó ná xlɛ́ vǐ mǐtɔn ví lɛ́ɛ ɖo sɔ gúdo. Au début, je n'avais pas pris ça au sérieux. Je disais, mais est-ce qu'une femme peut exercer ce travail-là ? Vraiment, j'ai vraiment douté. Mais c'est à la fin de la formation que, selon ce que j'avais vu, j'ai vu que c'est au sérieux. Je suis vraiment content. Je suis vraiment content de la date d'aujourd'hui parce que je remercie d'abord Sucrea, l'ONG qui a organisé. Les femmes techniciennes de Tori reçoivent également leur attestation de fin de formation le samedi 27 janvier 2024 après ouverture de leur atelier. Les Bénin Femmes Techniciennes, ce sont des femmes, des jeunes filles, des mères qui, pendant une longue période, ont suivi une formation en électricité domestique et installation bâtiment. Après cette formation, on a renforcé leurs capacités en intelligence financière et en développement personnel, toujours dans le but de les rendre autonomes pour qu'une fois qu'elles seront sur le marché de l'emploi, elles puissent être quand même en mesure de savoir gérer leurs comptes et de savoir comment se tenir dans un milieu d'hommes. Nous ne sommes pas sans savoir que le métier d'électricien est un métier genré, c'est-à-dire un métier qui est réservé aux hommes. Donc ces femmes ont intégré ce métier-là pour pouvoir prouver aux hommes qu'elles sont aussi en mesure d'aller sur le chantier, de couper des fils, de faire des raccordements. C'est en cela qu'elles sont à féliciter. Et en ce jour, on va procéder à l'ouverture de leur atelier suivie de la remise de leur attestation. Monsieur le directeur de Sud Créa, Mesdames et Messieurs les responsables de Sud Créa, chers parents, amis et invités, au nom de mes collègues, je vous souhaite la bienvenue. Avant tout propos, nous tenons à présenter toutes nos excuses au directeur de Sud Créa pour les différentes déconvenues que nous lui avions causées dans l'organisation de la présente cérémonie. En effet, ce qui nous réunit cet après-midi, c'est la cérémonie de remise de notre attestation de fin de formation en électricité bâtiment et aussi l'ouverture de notre atelier coopératif. Mesdames et messieurs, chers parents et amis, les braves femmes que vous avez devant vous ont été encadrées par des formateurs de qualité qui n'ont ménagé aucun effort à faire de nous des femmes électriciennes capables de réaliser et d'exécuter tout plan en électricité bâtiment. Nous tenons à leur dire un sincère merci pour toutes les dispositions qu'ils ont mises en place pour nous suivre sur les différents chantiers que nous avions parcourus jusqu'à ce jour. É víví ná we tawun mɔ̌ wá, afɔzédótetɔ́ Azɔngba e tɔn. Nú è zɔn mì dó kplí ɖó xí dí ɔ́, è kplɔ́n mì xí è dɔn kan gbɔn ado mɛ ɖó ɔ́, xí è tá myɔ dó, ma mɔ xí mì do bâché ɔ́ ɖó dí ɛ, myɔ ná nɔ ɛ sa ɔ́, xí mì ná do ba, mì ná ba myɔ d'é sa ɖó ɔ́, è kplɔ́n mì nú mɔ̌hunkɔ. Tí ɔ́, nú è zɔn mì dó ɖó xí ɖó hwedógo dí ɔ́, è ná ná mì mì attestation, è ná yí mì kúnnuɖewéma ɖo alɔ mɛ ná mì, mɔ lɛ́ hun atelier ná mì. Nú è zɔn mì dó ɖó xí ɖó hwedógo tí nɛ́, é ná cɛ ná mi, mɔ kú dó zɔnlin. Les parents de certaines bénéficiaires ont fait leur éloge puisque le métier qu'elles ont choisi est considéré comme étant réservé uniquement aux hommes. Et l'attestation en intelligence financière. Voilà. Mais le second. Et le second. Et bonsoir, chers parents ici présents. Bonsoir, chers honorables invités. Merci pour votre présence ici. La manifestation d'aujourd'hui, c'est la remise des attestations aux femmes Bénin, aux Bénin femmes techniciennes. Elles sont vraiment douées. Je suis ici pour faire leur témoignage. Par exemple, ma femme, elle est parmi elles, on l'appelle Betoro Solange. Ma construction que j'ai faite, c'est elle qui m'a fait l'installation de tout. C'est elle-même qui a fait l'installation de mon bâtiment, c'est-à-dire de ma maison. Moi, je croyais qu'elle ne pouvait pas faire. Quand elle me disait qu'elle allait faire, mais je ne croyais pas en elle. Mais un collègue m'a dit, mais il ne faut pas sous-estimer ta femme, il faut essayer avec elle pour voir ce que ça va donner. Mais effectivement, elle m'a étonné, je vous jure. Donc ne croyez pas que c'est parce qu'elles sont des femmes qu'elles seront incapables de casser vos murs. Elle a cassé les murs et moi-même j'étais étonné. Hwenu ɖě yě yi fó, è bló azɔ̌ bó wá bó yí kit lɛ́ɛ bó wá ɔ́, nyɛ ɖésúnɔ un ɖi nǔ káká ɖé aɖi ɖě fofó ɔ́ ɖɔ gbɔn din ɔ́ wɛ é ɖe. Lo ɔ́, nɔví ɖokpó wá ylɔ́ wá ɖo azɔ̌ sín hudó nú mɛ, é bló cafétéria wɛ, bɔ è nǎ bló installation nú cafétéria n'i. Donc é ɖésú ka nyí, é nyí mɛ, é nyí nɔví ce mɔ̌ ké wɛ, bɔ é ɖɔ é ɖɔ nɔví émítɔn lɛ́ɛ jɛ́n ná wa azɔ̌ élɔ́, bɔ un ɖɔ é kún ɖó xɛsi ó. Nǔgbó é sɔ́ nǔ ja, bó wá bó wá zé Ɔ̌nela kpódó Mariette kpó. É wá zé yě mɛ we lɛ́ɛ, bó ɖɔ éyá è ní wá yi azɔ̌ kɔn nǔgbó bɔ é jɛ azɔ̌ kɔn ɔ́, c'est que nyaví ɔ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́n ǎ. É ylɔ́ électricien ɖěvo, ɖě nɔ ko wa azɔ̌ n'i xóxó ɔ́, bɔ éyɛ́ wá fínɛ́. Donc éyɛ́ ɖo tazi ɛ ɖě mɔ ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ ɔ́, é mɔ ɖɔ yě kún sixú wa nǔtí ó. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ bó ɖo dǒ bló wɛ. É ɖɔ aan, fítɛ́ é gosín bɔ nyɔ̌nu ná wá húzú électricien bó ná wá káká bó ná wá gba dǒ bó wa azɔ̌ ɖo fí a jí, mǐdɛɛ mǐ ná mɔ ɖɔ mǐ kún mɔ kpɔ́n ó. Nǔgbó ɔ́, vǐ lɛ́ɛ jɛ kan ɔ́ jí bó jɛ installation bló jí ɖokpó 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 káká sɔ́ yi ɖó. Bó bló bǐ xwíí káká gbɔn aga wɛ a, yě bló bǐ. Bɔ yě ɖě yě fó lě ɔ́, Yě tá zogbɛ́n bɔ é tá bɔ é kpácá yě ɖɔ vraiment c'est du jamais vu. É kpácá yě ɖésú bɔ mɛ ɖě ɖo azɔ̌ wa ɖo fínɛ́ yě ɖɔ hee, tó mǐ mɔ kpɔ́n ǎ mɛ. Nukɔn nukɔntɔn ɖíe bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɖo Tɔligbé bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě wá xwé wá ɖɔ, donc é nyí xomɛhunhun ɖaxó nú mǐ, bɔ un ɖo kpɛ́ dó nú gǎn wɛ ɖɔ é ná cɛ nú yě, bɔ mɛ ɖěvo, groupe ɖěvo ná lɛ́ former ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ ahwan gěgé d'é jí ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Un dó kpɛ́ nú yě susu. Nǔ énɛ́ ɔ́ nyí nǔɖé bó víví nú nyɛ tawun. Nǔ énɛ́ ɔ́ nyí nǔɖé bó víví nú nyɛ tawun. Ɖě víví nú nyɛ gbɔn ɔ́ ɖíe: hwenu ɖě mǐdɛɛ ɖo kpɛví ɔ́, nú élɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ un wá, mǐ mɛ è ma zé dó azɔ̌ mɛ lɛ́ɛ ǎ, bɔ élɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ un wá bɔ mǐdɛɛ ɖésú kplɔ́n alɔnuzɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn, hǔn ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, hǔn mǐdɛɛ ɖésú mǐ ná mɔ jlɔ́jɛ. Élɔ́ din ɔ́, mɛ e yi azɔ̌ mɛ, bó jó azɔ̌ mɛ dó, bó ɖo xwé gbe, abǐ é yi kplɔ́n alɔnuzɔ́ ɖěvo, bó ka mɔ solution ɖé wú ǎ, bó ɖo xwé gbe, bó lɛ́ wá mɔ élɔ́ din, bɔ é lɛ́ wá ɖó zinzin égbé din, bɔ é wá ɖo nukɔn égbé din, bó wá ɖo wěma yí wɛ égbé ɔ́, é víví nú nyɛ tawun. C'est une très bonne initiative. S'il fallait répéter, il faut le reprendre et permettre à d'autres sœurs d'en bénéficier. Aujourd'hui, le monde du travail est un monde où il faut savoir faire quelque chose de façon pratique. Les braves femmes qui ont accepté suivre cette formation, vraiment, je les félicite. Ce n'est pas évident. Mais elles ont accepté, elles ont sacrifié leur temps, elles ont appris le métier. Aujourd'hui, elles ont reçu leur attestation qui va leur permettre de se faire valoir sur le terrain. Je prie l'Éternel Dieu de les accompagner. C'est une très bonne initiative qu'il faut reprendre. Et ces sœurs qui ont suivi cette formation, je prie les promoteurs, les initiateurs de ce projet de continuer à les suivre en cherchant, pourquoi pas, vers l'extérieur, des formations modulaires pour leur permettre de renforcer davantage leurs capacités. Je suis très heureuse, très contente même. C'est une porte qui est ouverte aujourd'hui pour nous, nous qui sommes les bénéficiaires, pour gagner le marché, pour être indépendante, pour travailler, exercer le métier qu'on a appris. Donc, on est très contente. Et on remercie beaucoup Sud Créa, nos responsables, les formateurs qui nous ont aidés. Oui, déjà auparavant, ce métier, moi, j'aimais pas trop parce que j'avais, oui, j'aime pas trop le métier là. Mais le premier jour, je me suis engagée, sérieux, j'étais fière de moi-même parce que je ne vois pas assez de femmes exercer ce métier-là. C'est un métier d'homme. On les voit presque dans notre pays ici là, c'est que des hommes qui font le métier là. Mais nous, on s'est décidé à faire ce métier pour montrer aux autres femmes que nous sommes capables, qu'on peut faire le travail d'homme. On peut, nous-mêmes, on peut se montrer vraiment très courageuse en face et face à face du courant, parce que presque tout le monde a peur du courant. Mais nous, franchement, on est des femmes braves. Et puis on surmonte cela. Et ça ne nous dit rien. On fait ça avec fierté, avec joie. Ce qu'on a fait maintenant, on ne peut pas dire qu'on a tout fait. On a tout appris. Il reste à faire. Il reste beaucoup de choses à faire. Donc, nous allons nous perfectionner dans le métier, apprendre plus et on invite nos parents à nous aider, à être, comme on avait déjà dit, nos porte-parole dans les localités. Oui, je connais une fille qui fait l'électricité. Si franchement tu lui remets ce travail, elle va te faire ça sans problème. Elle maîtrise son métier. Donc c'est ce qu'on veut. C'est ce qu'on veut. J'ai choisi ce métier parce que tout d'abord, c'est un métier genré. C'est un métier qui est surtout fait par les hommes. Les femmes ne sont pas considérées. Et c'est un métier qui sous-estime la femme, au fait. J'ai choisi ce métier parce que ce métier, ça montre que vraiment tu es motivé, tu veux vraiment évoluer dans ta vie, tu veux surmonter les défis qu'il y a parce qu'il y a trop de risques dans le métier. Ok, mon mot à l'endroit de l'organisation du projet Sud Créa, c'est de les remercier pour tout ce qu'ils ont fait pour nous. Ils nous ont hébergés, ils nous ont nourris, ils ont suivi la formation avec nous, ils nous ont aidés à intégrer le monde professionnel. Et avec beaucoup d'entre nous qui n'avaient pas de métier conforme, ils nous ont aidés à, on peut dire, à assurer notre avenir. Parce que si nous nous mettons au travail, bon, on va vraiment assurer notre avenir.